Siguidónan di 24ora.com. Awe nos ta sintá na ofisina di Aruba Airlines pasobra awe nos ta haya den un forma ofisial for di gerensia di Aruba Airlines kiko a pasa ku e buelo di Aruba Airlines ku a sali for di Kòrsou pa Aruba i a bai bèk Kòrsou i tabata tin asta un alarma di emergensia pa e avion aki ku tabata yen yen di pasahero. Frank Arends ta un di e operadornan di Aruba Airlines i e ta bai konta nos un tiki kiko ta loke a sosodé. Konta nos un tiki pasobra ta tin un tiki pániko pero mi a komand'é tur kos kaba nèchi. Bon dia Speed, bon dia radio oyente, bon dia tur hende. No ta asina ku pa vuelo 508 despues ku el a kaba di yega di Boneiru ku nos a stap in tur e pasaheronan di Aruba for di Kòrsou. Despues ku el a binti pa tres ku el a subi e vuelo rumbo pa Aruba el a haya el a enfrenta un problema ku un motor. Posibilidat ta eksistí ku ta un bird strike, nan no ta aktualmente investigashon ta ta andando i e e posibilidat hopi fuerte ta indiká ku ta bird strike i e motor mester wòrdu bai wòrdu kambiá. I ora ku el a subi e kos ki a sosodé indikashonnan den cockpit a a bisa ku nos mester a e pilotonan mester a shut down paga e motor. I usa e práktika ku mester wòrdu usá den e kasonan aki di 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 un motor pagá ku mester bolbe bèk na e stashon mas serka di di e buelo aktual aktual ke ta bulando e ora ei ku ta Kòrsou mes. Dus e ora el a el a opta pa bin Kòrsou bèk pa baha pa baha bèk Kòrsou i Naturalmente pasero mester wòrdu prepará pa e pa e e landing kinan un un práktika normal a sosodé e ora i kon ta bisa ku na e momento ei ku tur esakinan sosodiendo ku anunsionan a wòrdu a wòrdu duná na pasahero a dos pasahero a bira un tiki malu. Ku e ora tambe nos mester a hasi, e piloto mester a pidi pa emergensia, pa ambulansa, i esei a sosodé tambe. Pa mas o ménos 3 or e avion a baha bon riba un motor i taxi bin aden i despues djeinan investigashon a kuminsá. Pa 5 or di atardi nos a saka dos mekániko di e kompania Voyageur, ku ta e kompania kanades ku Aruba Airlines ta wet lease in e avion i e mekánikonan a bula e ora ei ku un buelo 5:15 bai Kòrsou i pa einan kuminsá ku investigashonnan ku kiko ta pasando ku e motor. Aparentemente lat anochi nos a haya i entendí ku e motor mester wòrdu kambiá i e posibilidat ta sigui ku ta un bird strike a a okashoná e e esaki i ku e pilotonan tambe a a a bisa ku durante di ku nan ta climb nan a mira un mancha di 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 parha bulando i esei despues nan a sinti ku e kos ei a bai malo ku e motor nan a sinti e avion naturalmente e parha drenta den e motor e avion ta ta sheki sheki asina ta ku tur esei a sosode pero ofisialmente di written di e kapitan di e kompania Voyageur no a haya nada ainda. Pero esaki ta un deklarashon ku mi ta hasi ku e posibilidatnan ku a eksistí na e momento ei. E ta un práktika ku nan tin un checklist ku tin ku sigui i e checklist ta bisa ku bo tin ku shut down e motor. Entonces ku e mesa kai afó ta nan? No, no, no. En kos ku ta nan mester a pag'é pa pa e e práktika ku tin semper, bon, tur esakinan nan ta haña nan ora ku nan ta hasi nan training den nan nan simulador den sim ora nan bai. E avion por sigui bula normal? E avion ta sigui bula normal, pero normalmente e e e impakto e e ora ku e parha dal e avion, dal e motor, abo komo pasahero den e avion ta sintié, ta ta not'é pasobra e ta e ta un e ta un e ta un e ta un boroto ku ta hasi un rato. I posibilidat tambe ku e ta shake e avion, no? Esei ta sigur. I e motornan di e CRJ akinan ta nan no ta pegá na hala di e avion, e motornan aki ta pegá na halto, na e rabo na halto patras. Asina ta ku kabina ta sintié muchu mas e e sla i tambe si e avion hasi un un tiki shaky tambe e ta mas sentibel, e ta mas sentibel ku otro tipo di avionnan. Motor nan ta bezig, Voyageur na Canada ta bezig kaba ku e preparashon di envia e motor pa Kòrsou. Naturalmente e mester bin den un avion kargero òf un otro tipo di avion. Anto esei lo bai tuma su dia, pero tur es tempu nos tin nos Airbus 320 ku ta bai remplasá e buelonan ku ta bai bin awor aki den e dianan aki, den e wikènt, den e dianan ku ta bin akinan. Nos mes lo bai sigui saki pasaheronan hiba entre Aruba, Bonaire i Kòrsou, normalmente manera e schedule ta bisa. So nan ka keda atras, ayera nos a pone mayoria ku nos por a manda Aruba riba e otro kompanianan ku si ku nan tin lugá nos nos a manda nan Aruba i esunnan di Aruba mesun kos pero e sobranan nos a overnight nan pa bula awe. Awe nan ta sali ku e Airbus 320. Un backup semper bo mester tene el, pero e backup ei tin ku traha tambe. Ke men di ku e Airbus 320 ki tabata para na Miami ta ta hasi algun buelo, pero nos a sak'é djeanan pa e bin aki pa e por bula awe durante dia i i mañan i e resto di dianan te ora ku kon ta bisa nos haya e CRJ keda kla ku su motor. Sonan esaki ta señor Frank Arends, un dje operadornan di Aruba Airlines, papiando cu nos aki y aclariando tur loke a sosode durante un vuelo for di Corsou Aruba, unda ta sospecha un bird strike. Den e caso aki, den e proceso ta e propio pilotonan ta switch off e motor ku nan sinti ku tin señalnan ku no ta korekto e momento ei. I esei ta e motibu tambe ku nan a bati alarma i a baha sano i salbo riba un motor na hermana isla Kòrsou. Informashonnan ku nos kere a trese pa nos siguidónan di 24ora.com. Mi ta huntu ku Theodor de Jong, Nellos Piet Andrade pa 24ora.com.